Ce grand Dieu, this great God, celui qui est fidèle. is the one that is faithful. Les cieux tout entiers l'adorent. All the entire heavens Et la worship terre him. tout entière l'adore. All the entire earth worship him. Nous allons joindre les cieux ce We are matin. going to join the heavens this morning. Lis rapidement dans le livre de l'Apocalypse ce matin. Let's chapitre read the 4. book of Revelation. Lis le verset 8. Lis le verset 10 et 11. Apocalypse chapitre 4. Revelation chapter 4, Apocalypse chapitre 4. from verse 10. Ou bien commence To verset 11. 8. Lis le verset 8. Commence verset 8. You can start from verse 8. Partie du verset 8. Mhm. Les 4 êtres vivants ont chacun 6 ailes. Et ils sont remplis d'œils, tout autour et au-dedans. Ils ne cessent de dire jour et nuit, Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu. Jour et nuit, Saint, Saint est le Seigneur Day and Dieu. night, holy, holy, holy is the Lord God. Avance. Le Tout-Puissant qui était Il est le Tout-Puissant. He is the Qui Almighty. et qui vient. Il est le Tout-Puissant. He is the Il était Almighty. le Tout-Puissant. He Et is il the est. Almighty. He Et il is, vient. and He is coming. Uh-huh. Quand les êtres vivants rendent gloire et honneur en action de grâce à celui qui est assis sur le trône, à celui qui vit au siècle et des siècles. Les 24 vieillards se prosternent devant celui qui est assis sur le trône et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles. Et ils jettent leur couronne devant Tu es le trône. prêt à jeter ton couronne ce matin? Are you ready to cast out your Tu es throne? prêt à Are you s'abaisser devant le roi So ce you matin? humble yourself before the King this morning. Avance. Move forward. En disant, tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, Il est dit. de recevoir la gloire et l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Il est Amen. dit. He is worthy. Il est dit. He is worthy. Il est dit. He is worthy. Il est dit. He is worthy. Joignons alors les 24 Let us join Et les the 4 êtres vivants 24 ce matin. elders this morning et l'adore and worship Him comme à jamais. like never before. Oublie tout autour de toi ce Forget matin. everything around you this morning. Alléluia. Amen. Et joignons alors l'orchestre And join the band et adore le Seigneur. and worship the Lord. L'orchestre. The band. Hallelujah. Can we open our mouth and begin to honor the name Est-ce of qu'on the peut ouvrir Lord? notre bouche et commencer à adorer le nom du Seigneur? It's another privilege C'est to un worship autre Him. privilège de l'adorer. I want you to put your focus on Je Jesus veux que this tu te morning. focalises sur Jésus ce matin. Don't worship Him the way you used to do before. Ne l'adore pas de la manière dont tu as l'habitude de le faire auparavant. Worship Him in another way this morning. Adore-le d'une autre manière ce matin. Who is like unto the King of Qui glory? est comme toi, roi de gloire. For you are worthy Tu es digne to receive all glory de recevoir toute la gloire and honor. et l'honneur. Open your mouth and worship God. Ouvre ta bouche et adore Dieu. Oh Jesus. Oh Jésus. Do you have a song that is singing in your spirit this morning? Est-ce qu'il y a une chanson qui chante dans ton esprit ce matin? Can you raise it to the King of glory? Est-ce que tu peux le lever au roi de gloire? Oh Jesus. Oh Jésus. But thou art worthy, O Lord, to receive glory, honor, and power. For thou hast created all things and for thy pleasure they are. And we are created. Thou art worthy, Lord. Thou art worthy, O Lord. Worthy, O Lord, to receive glory, honor, and power. For thou hast created
ton nom, toi le Saint d'Israël. la gloire, je me tiens et je t'adore. I stand and give you glory. I stand and honor you. I stand and give you glory. I stand and honor you. We stand and give you glory. We stand and honor you. We stand and give you glory. We stand
worship you, King of glory. Oh, nous t'adorons, roi de gloire. We join the hosts of heaven this morning. All that fill our heart is thanksgiving. All that fill our heart is thanksgiving. Notre cœur est rempli d'actions de grâce. Ibu Chineke, Ibu Gimatu. Oh, yes. Ibu Chineke, Ibu Gimatu. Namatu na rola. Matu na ribu. Ibu Chineke, Ibu Gimatu. Ogu Gini. Ibu Chineke, Ibu Gimatu. Ibu Chineke, Ibu Gimatu. Amatu na rola, matu na ribu. Ibu Chineke, Ibu Gimatu. Ogu Gini. You are the reason why we have gathered, Jehovah. You are the most high God. You are the reason why we are here, Jehovah. You are the most high God. You are the reason why we are singing, Jehovah. You are the most high God. Jehovah. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. You are the most high God. King of glory. You are the most high. You are the most high God. You are the most high. You are the most high God. I want to hear your voice this morning Je veux entendre votre voix ce matin. in honoring the name of the Lord. As you worship the King of Comme glory, tu adores le roi de gloire, the I am that I am, le je suis, the one who has allowed us to be alive in the celui land qui a of the living. permis qu'on soit vivant sur la terre des If vivants. not for him, where would you be Si ce n'est today? pas à cause de lui, où serons-nous Can you aujourd'hui? raise your voice Est-ce que and tu peux worship élever the ta King voix of et glory? adorer le roi de gloire? Ebaroko Shatayara. Raise your voice and honor the name of the Lord this Élève morning. ta voix et honore le nom du Seigneur ce matin. He has preserved you and preserved me. Il m'a Preserve préservé, your il m'a family, préservé. preserve your wife, Il a préservé votre mari, preserve votre your femme. husband, your children. Préservez vos enfants. Raise your voice and honor him. Élève ta voix et honore-le. Oh Jesus. Oh Jésus. What can we say except glory, glory to your name, Qu'est-ce Jesus? qu'on peut te dire si c'est pas gloire et gloire à Jésus? You have put our enemy to shame. Tu as mis nos ennemis You dans la have honte. fought our battles and give us victory. When they have programmed our deaths, Ils ont programmé notre mort. you bless us with life. Tu nous as bénis avec la vie.
When they have proclaimed our downfall, Quand ils ont proclamé notre chute, He lift us more up. tu nous as donné plus de victoire. Therefore, we have come this morning C'est là que nous sommes venus ce matin. not to ask for anything, Pas pour demander quelque but chose, to show you that we are grateful. mais pour te montrer que nous sommes reconnaissants. We are grateful. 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 Nous sommes reconnaissants. And I will praise you from everlasting, everlasting to everlasting. Raise your voice and sing. Lève ta voix et chante. Emmanuel, we will praise you. Praise you. See, we will praise you from everlasting. Oh, we will praise you from everlasting. Forever and ever, forever and ever. I say we will worship from everlasting to everlasting. We will worship from everlasting, everlasting to everlasting. Alors joins les 24 vieillards ce matin. So join the Et les 24 quatre êtres elders vivants. and the 24 living. La Bible déclare là où nous avons lu. The Bible declares where we Ils just jettent read leur couronne. that they cast Est-ce out que tu their peux crown. t'abaisser ce Can matin? you humble yourself this Est-ce que morning? tu peux t'humilier ce Can you matin? humble yourself Est-ce this que tu morning? peux oublier tout Can autour you de toi ce forget matin? everything around you Et this dire morning? un mot à ton And say Dieu. a word to Dis-lui qu'il est merveilleux. Tell him that he's Dis-lui marvelous. qu'il est excellent. Tell him that he's Dis-lui excellent. qu'il est parfait. Tell him that he's Il est le perfect. rocher des He is âges. the rock of Est-ce que ages. tu peux adorer le Can you Seigneur ce worship matin? God this Le morning? seul parmi les The dieux only qui a living God laissé le tombeau that ouvert. have lived in Le earth seul open. qui est ressuscité The après only one that la have risen. Est-ce que tu peux Can you l'adorer ce worship matin? him this morning? Adore-le. Worship Il him est plus grand He is more que great ce que tu penses of grand. what you can think. Il est plus vaste He is more que ce vast que tu penses of vaste. what you can think of Adore-le God. ce matin. Worship him this morning. Adore-le ce matin. Worship him this morning. Adore-le ce matin. Worship him this Il est morning. l'ancien des jours. He is the ancient of Adore-le days. ce matin. Worship him this Il morning. dit est la chose accomplie. And things come to Adore-le ce accomplishment. matin. Worship him this Montre-le morning. ce matin. Magnify À him this qui tu morning. le compares? Who can you compare him with? Il est plus grand He plus que is tes more aïeux. than your ancestors. Adore-le ce Worship matin. this morning. Adore-le ce matin. Worship him this morning. Qui suis-je? Who am Pour I être dans sa to présence. be in his presence? Adore-le ce matin. Worship him this Cette morning. grâce. What a Adore grace. ce grand Dieu. Worship this great La God. Bible déclare The Bible les declares anciens that is et les quatre et les esprits tout entiers all the dans les spirits, cieux everything in autour heaven, le trône and on the around the ground. et l'adore They rise and they et dit worship gloire et dit gloire And they say et dit gloire et dit glory, gloire et dit gloire et dit gloire et dit gloire et dit gloire adore-le ce matin. Worship him this morning. Il crie Saint l'Éternel, Saint l'Éternel, Holy is the Lord. Saint l'Éternel, Holy is the Lord. Saint l'Éternel, Holy is the Lord. Saint l'Éternel. Holy is the Lord. Adore-le ce matin. Worship him this Il morning. est digne d'être He is adoré. worthy to be Il worshipped. est digne d'être adoré. He is worthy to Il be est digne worshipped. d'être élevé. He is worthy to be Il lifted est up. digne d'être élevé. He is worthy to be lifted D'autres up. ont compris. D'autres ont compris. Others understood. Les oiseaux dans les Even airs. the birds on the air, Volant. why they are flying, Adore le they Seigneur. worship the Lord. Les poissons Even the au fishes, plus profond de la in the mer. deepest oceans, Adore le they Seigneur. worship the Lord. Les branches des sables dans la forêt. Plants and the Oh, forest, l'adore. they worship Alors him. comment ne pas l'adorer Why ce can't matin? we worship this God? Comment ne pas l'adorer ce Why can't we matin? all be worshiping this morning? Worship him. Adore-le. Worship him. Adore-le. Worship him. Il est digne de recevoir He l'adoration. is worthy to receive Il worship. est digne de recevoir l'adoration. He is worthy to receive our Merci, adoration. Seigneur.